Ná Eiður Aron hann búin að vera frábær á þessu tímli Eiður Aron Sigurbjörnsson eftir að Davíð Smári sóttan frá IBVF Valdimar kemur Ásgeir þetta frábærlega spilað og Elvar Ingi Rangstæð hvað? Elvar Átti Aðalsteinsson búin að koma heimamönnum yfir eftir 20 Valdimar á Hans Viktor Sigtor sem kom frá fjölni fyrir tíðanbilið, aftur góðar gott spil, já, heimamönnum sem endar með þessu laglega marki og Elvar Átti að koma Þetta marki svo stórt, hér flottu bolt á Pétur Bjarnason Pétur að minga hér muninn á 9050 mínútu Pétur Bjarnason Sendingina yfir vörn Hákáinga Ingi Rangstað Sendingin fyrir marki, þetta dauðafæri fyrsta markið komið í kórinn Alex Freyr Elísson Nú það Ívar horfir upp, kemur sér með sendingun Þetta er markið, erum við að jatna Háká jatnar, ég metin Það ekki lengi Þessa mótum á vörninni og frammenn Ég meina, náttúrulega færa Þetta steinsofandi Kristoffer lyftur honum hérna fram völlin Og hér, skallinn Og hér er færi aukaspennu hérna markamínútinu fyrir 43 Jónes Val fyrir í spinnuna þetta fyrir gegnum alla pakkar og skamur er komin yfir á 43 mínútu Jónes Björn Val Þetta Viktor Jónsson hann að leggjast að Viktor fámenni skamenn fram á því Haukur Andri út á Jónes Val Jónes hérna einn á móti Davi Erni hann með fínan hægri fót setur þetta bara upp í vindinn sendingin fyrir marki skallinn í netinu er komin í 2-0 Hinrik Harðarsson gerði þetta frábærlega Rils með frábæra sendingunni og Elling Agnarsson sem er í jafna leikinn eitthvað, já! Sjáum við hérna, Nikolai Hansen kassa boltan inn en Hiljur þegar nú í vindinn og þetta er hjá Tarik að þessi bolti fyrir af Inga Þór sem að þetta næri ekki að leggja hann og Tarik hérna með fáránlega tilburði hendi sér þetta niður og þessi bolti þetta er hjá Inga Þór, kemur sendingin inn og tegja þessir í netinu! Viktor Jónsson er að koma að skaga mönnum yfir eftir 86 mínútur Móti Jóni Gísla Það með fastan bolta inn á teginn, skalla frá, þetta endar á fjársvæðinu, það Aron Elís, það pressu frá Jóhannes Val, þetta Erlingur á vinstri, Erlingur Agnarsson fyrir skoti, þessi fyrir vinkilinn, 8.8. myndi frábær ágreisla. Vatna Mar og Óskar Örn kemur og verði boltans Óskar á Erling, þá hún að þurfa vingar að flýta sér, finna að finna sigumarki Óskar með sendingur, Daniel Djúrið, þessi er í netinu, Daniel Djúrið með flætumar. Á 9050 mínútu Víkingar að komast í 4-3 Arnar Gunnlaugsson mættur inn á völlinn Ótrúlegar senur upp á skipaskaga Sjáum hérna Óskar Gamla Þetta
Drónum hér inn á teginn, þetta nálægt mark hér og hér boltinn upp í þvertana og hér fellur Andri boltinn í netið, Blikar eru komnir í forystu. Það Viktor Örn Margeirsson sem að skora þriðja mark sitt á leiktíðinni. Hér kom boltinn, mjög nálægt marki, virtist vera skallaður í grasið upp í þvertana og aftur niður í markteginn. Guðmundur Kristjánsson lyftir í átta Emil, þetta flýfur yfir Emil og reyndar yfir Dami líka. Hér Skemmtilega gert, Jón og upp að endalínu hér og leggur hann tilbaka Emil með skotið en frábær varnarleikur á Damir og þeir eru búin að jafna leikinn hér, stjörnum eru búin að jafna Heiðar Ægisson sem hún fylgir á eftir Breiðablik 1, Stjarnan 1 Tvö bakvarar hlaup hérna, Kristín Jónsson hlaup með honum hérna Guðmundur Baldvin reyna að halda í með honum, Kristín gerir þetta frábæla Kristín upp að endamörkur, leggur hann hér tilbaka, Höskuldur Gunnarsson